Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizler için yeni görüntüler, yeni paylaşımlar sunuyorum. Paylaşımlarım Erkan Meriç ve sevgilisi Yağmur Öztürk'ten olacak. Yazgı dizisinde başrolüne çekilen ikili özel hayatta aşk yaşıyor. Sevgili olduğunu herkese duyuran çiftlerden güzel paylaşımlar, yepyeni fotolar geldi. Görüntüleri bir araya toplayıp ben de sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.